Da·alde angaba baganchi nanggenkon. Ujanin maniba waria ruarianin biongaha. Manikon grong chati nanggen. Angade jaksikrangba ra·na nokronan mitingjok. Jaksikil? Oh, nina? Ya. Aya. Tin matchonga. Aya, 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 donbojokna chawarina, aya. Ye, mangan gisik rong dia. Sanggo hon aba. Gimikan wara. Ru·ongjok ia gimikan. Ra·na nangjok ia. Tangtang chakchakja ra·chuna ba. Chila. Ia gisik ko ra·chuna sanga. Aya, aya, donbojok, donbojok, aya, aya, chawari donbojok. Kamu ra·tainok. Uni samsakoba, paksanikoba ra·na nangkugen ia? Aisa, kamu ra·jok, tao. I paksaniba matchotkujem. Aya, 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 donbojok, donbojok. Ia paksade dongtoangjok nini. Ia, ia, dongtoang. Ia paksa dongkakon dia. Paksa dongtoang. Dawa, nangade me·chikba icha chigacha auna, chikuna mona, apsan, iana monga. Nang·de me·chik, tusi jokoha, wal paksarangoha, paksakode ra·na iba nokne. Na, chukujana wakanba daudi? Dikdok satpi dongaigen, itango chukupjaenga. Na, duga kecha ong·aigen chuba, ne? Randakode mani ne?